I ni'n gweld, yng nghanol y prif gylch ar hyn o bryd, mae cystadleuaeth y trinwyr ifanc. Dyma'r bencampwriaeth Pen Llanw, y cystadlu mae'r rhagbrofion wedi bod yn y cylch ceffyle. Ond dyma'r pedwar ddaeth i'r rownd derfynol i'r bencampwriaeth. Yn beirniadu'r cystadleuaeth hon, Mrs Liz Thomas o Hwlffordd yn Sir Benfro. Wedi byw yn Sir Benfro ar hyd i hoes ac wrthi yn trin a thrafod yr stiwardiad. Mae'r hebanau a'r cardiau ni llaw ac yn ei gobeithio mae yn y drefn yma fydd pethau'n aros. Wel, mae'r noddwr a llywydd y gymdeithas a'r cofio Cymraeg, Mr Brian Foster, yn presennol hefyd ac i gyflwyno'r rhosglymau. Ac dyma'n... Wel, llon gyfarchiadau gwresog i Tilly Ann Powell o Bowys. Hi sydd yn ennill pencampwriaeth y trinwyr ifanc yn y dosbarth 40 i 11 oed. Mae'r rhagbrofion wedi cynnal, ond dyma'r bencampwriaeth. A Tilly Ann Powell oedd yn mynd â hi. Ac yn sicr wedi plesio'r beirniad, Mrs Liz Thomas o Hwlffordd. A Mr Brian Foster yn cael y llun yna. A tro cynta iddi mae'n debyg dangos yn y sioe frenhinol am gamp. Wrth gwrs, y gŵr bonheddig sydd yn y llun, Mr Brian Foster, sy'n noddi'r gysadeiaeth yma bob blwyddyn fwy ewraig, ac yn llywydd Cymdeithas y Merlod a'r Cobiau Cymraeg eleni. Mae dyfodol dangos ceffylau yn saff. Dyma'r ferch sydd wedi dod i'r brig ym mhencampwriaeth y trinwyr ifanc yn nosbarth 40 i 11 oed. Fe ddaeth y wobr adre gan bod Tilly Ann Powell yn cynrychioli Powys.